Sewai Juri ha Kerala Thrissur wa district alo an kenon kiti arpung wa nanji tupulo marwan po la sol nam pen pochi ni dana le dun der chok la pen sol angke ni dun dipu non ke dengu do dengu bema nili hemama ground floor ke do to non ilitong depend rong pita do la pen minda teror la tu pa hinita dengu lo ai no do po na na lama aku DC apa joint director health service aphan kethan da hala amihi ke do fogging pulo amihi ke do pen do vai arsira Citim PTM dan di Pophat di Pudak Lason nia kam ke kirim te kang nan kok penopot ewan dia tui dead body bang ngong ki malang lela nonan tak protect lah akhirnya non ke disia tenta kaperi kai kaperi army sihat kaperi SP bang polis pidune dia hal ser militer ang pia pange wanji Arunachal Opot bini Ladakh then arong mass joining program APHLC to claim along bini abang pu pa bangali adon bang si don pharo plira troxir kebra pho ni tu chinia tenge non ni to ma record ke doke BJP pen ong nei lo la pen congress la pen ASDC pen na join si re-election alam mo lang tum PIL ki pia pot hearing mentri si doi sir la hearing ke doke nilitum fees pi advocate adong fees pi une der bosi son ke derlo tema seta Ladakh high court ta order ke dota mo apor dolote pusia order pirong la puyo la sihala order apor dolote pu purong pojo non silam nangji puke advocate atom phana ko putu nangji la si advocate atom phana fees ki pg pansi nilitum poisa collect bom non alo la pidam lo te la ke do thuji la pen tuliram rong ha ke haile jong hele election do delo puningje thu sita hedi la ke nilitum ning hang le ningje ka li la ke hala constitution article 243 m along si ke tok do la ke hala daket tok la po hello la ke ponchayat aron ben ke election dak pe do un ek schedule area loke pu anke chukidam tang ponchayat aron ben si pedorong kente la pot la ke ponchayat rong pen tu pedorong lo polete la ke illegal lo ke di la aron re pen aport lo ke di la ke la si la ke election tu ke court le order ki pilo pulo tante re-election ke la ke do vek pula ke ako court ta nelitum chini high court supreme court tum ta bang mesen si kama tha aron ben si ke claim la pot la ke aron ateng ben si order ke pe pass vek po re-election ke do vek pula ke teso aron la prapjin kan la so putak chun pon masa ni tu ngapi chun ponji pasi non ta ako paisa chi rung bom lo non ni tum Guwahati dam thuji pula paisa ponsi advocate tu man pinang kok je mati inta la so putak nang ni tuma kaprek la so putak awareness pipon bom ma kaprek hawar long stam nilitum along things ge pipon lo atumi heta nilitum lang parpan po adem kopli constituency along do arni wang thak ni tu ke claim long ke claim na la puyo thank you sir Franse kardom pa jago press media to mujhe to antame pinile lo Harakat LAC lopen Mahamaya constituency atu singgung pensi labangso six schedule awareness lopen mass joining program labangso side deng konlo as mass joining program long bini rada kadu kawe don haro ho lekai awatu United BJP lapen Congress dan pini aja pemuluh lapen ASDC pendo lapen sombe independen pename pini aja pemuluh
re-election puthake lake constitution alam nilitum case ki pidam honorable high court long PIL ki pidam lake nilitum chingum petmen ki pidam masa tundo khasiat tundo tribes tundo an lapen PSA samson pero nilitum civil jury la chingum pet se point tribes tundo an nilitum chingum PIL pidam je Garbiango Autonomous Council mate 6 schedule area Autonomous Council along bangke panjat arona tengpen bangke election nang biru e podam constitution along do ada articles 274M ada lante itu teknologi so teng portion itu case bidamlo lasi constitution ta honorable high court tumta article kali makala lasi case bangke APHLC teng high ke high local tante re-election bangke lake do re-election ke lage do Kita prabjin ben laso putar re-election chun pon masa. Labang ke chunji pusine tum athema honorable high court pen non mat hearing indeng hom da tangem non next hearing a date ni tum kan pachini nelang prabjin ben nelang pachini po lapen hearing ke do pen sine tum aklom konto lapen alang itu BJP atum tame non labang so kapere bang ke dum hangjang athema non state along ta BJP condition na tum chini lo state along ta non ke to madan sorbananda sonowala group chief minister group national klantang lo lasi la hai hui pen tame seat edu ele tum re-election ke do komje bang ke kalang wek lo honorable high court addition yang si ele tum ke hai lo tante la ke re-election ke do wek ko jok tak ang Inte pini la naga cipa ogdun kupia song pen si ong nai lo. Ke ong nai pini na cipa ogdun ni litum ke tek ponlong. Ini dak tek ponlong ke BJP pen la pen Congress. La hini National Party atum ke cipa ogdun la. Konada constituency pen si na cipa ogdun lo. Constituency ke pini dak Mahamaya mat pendolo kuluni pendolo la pen hawar ki hat pen mata du bildum kachini tengke. Kor kanthi pen du. Hello. Thank you sir. Charula sir. Litum ke tek ponlong ke BJP pen apen Congress la hini National Party atum ke Konada constituency pen si na cipa ogdun lo. Constituency ke pinidak Mahamaya mat pendolo kuluni pendolo la pen hawar ki hat pen mata du bildum kachini tengke kor kanthi pen du. Hello. Thank you sir. Atima then along ladak hawar ki hat LE ilitum mass joining don haro post se ladak pini mass joining nang dodun lo lapen ke alang litum kachini ajakong kido hip aposi piniarni BJP pen ong nailo Congress ong nailo lapen ASDC pen ladak APHLC long nang chepa ogdun lo pima alang litum ta constitution alam alang litum chini lo athema 6 schedule to the Constitution of India paragraph 20 along kitoke lason hello tribal area lapen tribal area pulotang te ladak Karbi Naga Kuki Rengma Mizu Paite Siam Chakma Boro Dimasa Adivasi di inglong khai doan ladake metang adim ke vote joglong chodai thurlong chodai lasi Assam State Election Commission pen ladak panchayat aron pen election nang ki bidak labang ke elitum kroyun lapen ke ladake re-election ke ladake do wek sidopo lasi re-election le dolo pulotang te elitum inglong khai jehok rengdok ningkang sampen dolong po Nilitum hawar ke hat LSC committee pen cepatir piponsi ini ladak dengong mate denarong pathu aklam along mass joining program nilitum mission pen ing samjin pen pachun ponlong lo lapen jasmet pen pini abangke Congress ai lapen BJP lapen ASDC la song thom party ke thom atum se ong dung pini APHLC a party long nang chingbe dun lo lapen aki ong dung ke BJP lapen Congress atum ong nailo sedak kaddu ko pini nang chingbe dun don pharo pho dokai sela pini na chingbe dun anara tum hantambe dile tum APHLC
ahin pen ning sampiglo atipi bosining kang samala APHLC akachi song lai ka du kabe tame chini daglo lake APHLC akachi song lake inglong so forman se kachi song asalang litum ta chini lo chini pen se pini APHLC song along wanglo pini central committee atuma hin pen alang litum han deng pondo la se non ke bang ji do piglang harul khadel yang kanglong harul khadel yang kang chot kali la kar biang long ang kang analong kar bimate la inglong so tum non APHLC long ke bang ji do piglang la se nilitum APHLC harul khadel ya hin pen pini bangeng sampiglo ke bang anarat phantame la pen non pini pencenglok pena pencenglok aku nilitum ke bang belang gachini ne tum hantame nilitum arong damsi nilitum awareness made cherok tok amai than damsi nilitum APHLC akache songlong pawang edi phansi nilitum kam krem pon po la pen non nankeli GMP election hurke nilitum harghadel ahin pen ke nilitum congress la pen BJP la pen kapre ka political party tuman ke parem pakka pon nilitum APHLC som pen si pai pon thol Sir, dangde la SDC long pen arpu ke do atum nang cepa udum do la tuma fan amen nang pachini dun thegi. Alang le tuma bangke nomati constituency long inura bangke vice president lo alang le men ke Robi Singh B. Lapen inura bangke alang le sangpi alang le ke Buklia district along SDC Buklia Yoya Propi alang le bangke Buklia district along se alang le ke arpu gitu. Tame alang tum se tame pini SDC akachi song bangke Congress BJP ben akachi preka we putini dak se pini APHLC akachi song se bang ko. Nale tuma di masa komprodra mate ke puang tung aji hopan APHLC tunggu SDC asong ben sibang juta SDC along nili pinang na ningkan puri macro aman hatok bol same listu isil ahi paise buti moi na SDC asong Mudah-mudahan loge upload ke yate আমার সেন্ট্রাল কমিটি pinangan alidar satum ওচৰলৈ আহিলৈ মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিলোঁ গতিকে মই leader sang নামটো ঘোষণা কৰি আছোঁ নমাটি তেওঁলোকে আছে কংগ্ৰেছাই ৰামেনানন্দ পূজাই ৰাখি খাৰি কাপসা ইজাদি দাওলাত Ade ASDC leaders tum langsung si penan pen tadolo non podam lu nang Elvin teron ponon Yadi daulat kajau Noni daulat kajau Nomina khari kapsa ibu bahini leadership kan si Sandona daulat kajau akhir thi kunci bahini ni cha khadam soijon nangli tu তেওঁলোকে FDC এরিয়া আজি pini nomati আমাৰ APHLC দললৈ যোগদান কৰিব bang troksi আপোনালোকে Nangli SDC asong long dokomot pini at budoma. klembom bangke la 16 no nomati constituency long tunmei phu tuni pen same udah na hala Dita ke japon tum Samsa angdeng la son kache songa nona thek Volongkom apen muluk samela son si relo loma ke la APHLC fansi penangan arat Vidya solan Samsa ma thedo Volongjoy awi Samsa rasta do pajo lasi rat puna ma hala solong sli tak claim Raitongsa ni Komol APHLC long ba lapen Komol APHLC long Khonsan claim tip ko si pini pelang Government